Woi. Siapa ente jimari? Bapak nggak tahu. Kagak pernah ngeliat aneh. Astagfirullahaladzim. Ini orang apa kencing di kuburan ini? Ente dari mana? Abang dari Rebelong. Nama abang di sini Bagedut. Dik Dik Mong. Bagedut. Kenal nggak? Kagak ada nama Bagedut jimari. Makanya pun gua orang baru di sini. Udah lapor belum? Belum, Pak, belum. Kudu lapor dulu. Galak amat sih, Bang. Ya. Ente kagak tahu aneh aparat jimari. Lu tahu nggak siapa gue? Justru kagak tahu aneh. Bagedut. Bagedut. Dik Dik Mong. Sekali kentut pantat gue cemong. Oh, gua itu. Ngomong-ngomong jago silat kayaknya. Lu ngerokok dulu, duduk sini dulu biar sopan sama orang tua. Duduk. Oh, gitu. Baru jadi hansip cengenges-cengenges kayak yang pitik. Rokok dulu isep. Oke lah kalau gitu rokok. Ini apa nih? Buat getok maling ini. Laga lu perak. Merokok dulu. Oke dah. Lama jadi hansip udah. Udah lama aneh jadi hansip. Jadi hansip geget begitu. Biasa kelamaan berjemur di pantai. Bakar. Santai dong, kagak usah ngegas. Lah itu geget begitu maksudnya apa? Gagag. Kurang kelapi nih, kurang kelapi. Pantes lu ngomong gue yang pegel. Jadi saya sini orang baru. Oh, orang gitu. Baru ya. Iya. Saya belum sempat lapor sama RT. Ya. Sebab RT-nya saya kagak tahu, hansip aja baru ngeliat potongannya begini. Di mana-mana hansip tuh gagah, keren, kerempeng. Lah ini kayak pun cabe iod. Walaupun aja pon cabe, tapi dipandang gimari. Lu panggil RT-nya dah, gua mau daftar. Panggil RT. RT-nya lagi sibuk kono. Kondangan, RT-nya lagi kondangan. Oh begitu. Iya. Lu ngerokok apa ngisep kaung? Ngerokok gitu gua aja dah. Begitu. Melet Oh kayak begitu. Iya kayak si Yakult melet lu. Ya ngerokok begitu. Ntar gua ajarin. Tadi siapa yang kencing di kuburan gua tanya. Ya. Kagak tahu aneh. Seragamnya begini tadi. Mungkin orang lain kali, bukan aneh doang. Lu ngaku kagak? Kagak. Ngaku kagak? Kagak percaya nih si Babe ya. Aduh, lu ngaku kagak? Kagak. Ini hansip begini tanggal 10 kudu ngikut ini. Ikut kemana itu? Bayar listrik. Set, buset, lu jajang jangit. Tanggal 10 sama tanggal 15. Tanggal 10 bayar listrik. Iya. Tanggal 11 bayar angsuran mobil. Kan ngikut ente. Nah, aneh ngapain di sono? Lu ngamanin gua. Lu pun hansip, Iya. catatan sipil. Tuh, namanya pun ada bacaan tuh, pertahanan sipil. Pertahanan sipil. Tapi jangan sering ngorek upil. Kenapa nggak boleh? Kan hak kita ngorek kuping. Pilon. Gitu ya? Iya, pilon namanya itu. Ini udah tugas di mana aja nih? Kampung aman kagak ini? Oh, kemarin aneh habis nangkep maling. Maling apaan? Maling jemuran orang aneh. Lu tangkap kena kagak? Oh, alhamdulillah. Kagak. Kagak. Yang begini nih hansip nih, ganti nih besok nih ganti. Ya, Udah. emang apa pakai diganti? Badan krempeng, botengik, pakaian kagak digosok. Ya, sepatu elah. apa begini? Sepatu. Lu coba deh. Sepatu mahal ini, Oh, jangan begitu. ditendang-tendang. Iya, gua tahu itu. Sopannya kagak sopan banget, Bukan ente. kagak sopan. Jadi Bang Bagedut kemari, ini kita dulu peninggalan kita lahir di sini. Kita pun lama di sono di Rawangke. Iya. Ngapain itu di Rawangke? Dagang telur. Ya udah gua kemari gua mau ngikutin kuburan kong gua. Emang ada di mari kuburannya? Lo ono kong Haji Ibrahim bin Haji Jaman. Oh gitu. Lu kenal kagak kong Haji Ibrahim? Kenal sih, kenal kayaknya. Siapa kong Haji Ibrahim? Kong Haji Ibrahim itu kalau nggak salah jawara di mari. Nah itu perlu tahu. Iya. Sering makan tempe kali? Sering. Di mana belinya? Ono di Pak Haji. Ajak dong. Hah? Emang boleh? Boleh banget, ayo. Dah, Lah pun kedoyan gue mah tempe. Buset. Ayo udah, anterin gue sekarang dah. Ayo. Sekarang. Jangan besok, sekarang. Tapi ngomong-ngomong, ada ininya kagak? Encer itu mah, urusan duit mah gencer. Ah, yang benar nih. Caranya dikibulin lagi. Lu mau nganterin gua kagak? Oke, ayo kalau gitu. Pentungan lu buat tuh. Oh, siap. Gue pengen tahu nih dia.